La sinusite, ronflement la nuit, ce sont la même chose d'origine selon la médecine traditionnelle chinoise. Cause, problème respiratoire pulmonaire. J'ai partagé une vidéo récemment comment pour traiter rapidement contre sinusite et ronflement la nuit. Comme la vidéo ils sont très courts, je n'ai pas le temps de tout expliquer et tout les détailler. Je partage les principes. Donc, ça peut bien, comme monsieur, je n'ai pas prévu que l'huile d'olive, ça peut brûler si vous avez très grave problème. Donc, celui qui n'a pas problème, il ne va pas sentir brûlure. Celui qui a bien problème, donc c'est un effet des infections, réparation. Natura, c'est pour nous aider de soigner. Après aussi, comme ils sont collés très profonds, donc c'est comme une sorte de colle. Si nous on est nettoyé avec une huile d'olive, ça permet de descendre, décoller, et ces jours de salive, c'est très collant, ça crée un effet désagréable. Ça vous donne même parfois envie de vomir. Donc il faut mieux que vomir, débarrasser cette saloperie pour mieux garder nos santé. Donc vous faites ça une ou deux fois, après c'est fini. Normalement, avec ces cheveux, vous respirez, vous pouvez regarder encore dans la vidéo détaillée pour ça. C'est tout à fait normal. Comme il y a certaines personnes me demandent la quantité de huile d'olive, en fait, c'est pour lavage. Je ne sais pas comment vous lavez. La quantité, ça dépend de la personne qui a utilisé, comment il se lavait. C'est pour laver, attention, c'est pas pour mettre une goutte ou deux gouttes, ça sert à rien. C'est vraiment entrer beaucoup pour laver. C'est comme vous faites laver vaisselle. Il faut beaucoup de quantité d'eau, mais l'huile d'olive, c'est pareil. Donc, quelle quantité, je ne sais pas, ça dépend de vous comment vous utilisez pour laver le nez. Après, n'oubliez pas, respirer l'air chaud, ses cheveux, mettre les pieds dans l'eau chaude. C'est important pour ça. Donc, normalement, l'efficacité, vous voyez, je vais vous montrer, il y a 4491 votes, 3386 votés oui et 1105 personnes votées non. Donc, efficacité, c'est 75%. Malgré, il n'y a pas assez tout détaillé. Bon rétablissement.